Halleluiah. Lau vet kei un, sual gen lo ding hi. Tua hi ciangin ah khangnote aw, ahi zong a kuamah peuh pen a bangci pay attention sak ngiat un maw, phone deuh na mek kei un, please. So pay attention please, all the youth. Khangnote aw diakdiakin, a dik khangno ni ahi man ah, ahi mah bangin ah khangnote focus nuam ing. A yang hih kong thugen ding pen pulpit tawh gen pakpak khol lo. Siate zong peng lo, upate zong peng lo, khangno makaite peng lo, music director te zong peng, kuamah peng vet lo hi. Tua ahih manin ah hih ka thugen pen deihtak a minute tawm khat bek ahih man deihtak a ngaihsak un ci a masa in thum nuam ing. Ina kiamna nei ni. Lungdam ung ei Topa, nangman tuni hun hoih nong pha nong pia mah lungdam Topa, ka gen ding thu le late Topa, nangman hong zang ngiat tang, kei pilna kei siamna tawh gen ding hi Topa, bangmah kilamdanna om lo ding ahih man Topa, Kha Siangtho nangman ka nuntakna, ka lungsim ka ngaihsutnate nangman luang ngiat ta in, Jesu min tawh thu kong ngen hi Topa Pasian aw. Halleluiah. Halleluiah. Khat onna nei phot ding a masa in ah ka mel hoih hi ci ngiat ni ei. Bang hiam cih leh ei bawlpa hoih mawk hi ven. Halleluiah. Ei bawlpa hoih ei ciangah ka mel hoih hi ci thum vei pulak ngiat ni ei. Khat, nih, thum. Ka mel hoih hi. Ka mel hoih hi. Ka mel hoih hi. Amen. No hoih nong sak le nong sak lo bel thu tuam in ah kei le kei bel hoih kisa e. Bang hang hiam cih leh i Pa pen hoih hi. Amen. Tuni in ah lungdam ka ko nop khat ah khangno pipite zong in ah hih bangah hun hoih hong pia man lungdam ing. Tuni in ah hih ka puan zong pen pawlpite hong vaihawmsak ahih manin ah pawlpi tungah zong a masa in ah lungdam ko nuam masa ing cih gen nuam ing. Ya nungah a ki om mah bangin ah tuni kei youth and addiction ci-in ah khangno le zongsatna hoih lo maw? Hih mihing khat le mihing khat pen i zongsatna kibang lo ding e. Pawlkhatte Facebook zongsang ding, khangnote bang le TikTok zongsang ding, pawlkhatte coffee pen suai ding e. Zongsang ding, coffee suai ngiat ding, ci dan khat le khat i zongsatna kibang lo in ah. Ahi hang tuni a kei kong gen nop thu pen deihtak ngaihsak un, bang hiam cih leh pornography a cih pen lim hoih lo ahih kei leh video hoih lo suaina hi. Tua pen ken ente survey tawm khat hong sim nuam ing. Tua pen bang gen nuam ka hiam cih leh, hih US ah hih lim hoih lo, video hoih lo cih pen biakinn a paipai te zong ne na hi ve. Tua ahih manin ah hih lim hoih lo, video hoih lo ten na nak sep lua e. Tua ahih man tua tungtawn a Kha Siangtho na sem ngiat in ah tuni tua tungtawn a addiction neite Pasian in suaktasak ngiat ding hi ci um ngiat ding. Amen. Amen. Tua in ah tawm khat hong sim nuam ing, hih addiction biakinn a paipai ci maw? Ei dan ma every Sunday biakinn a paipai 70% maw, 78% in kha khat a khat vei ta video hoih lo en ci mawk ahi ve. Gentehna, ei teng bang le 98% hi zaw, 90% ci le hih lam teng bang hi phial ing ahi ve, hih teng in en ci mawk ahi ve. Tua pen hih survey tungtawn ken maw, example ka cih nopna hih pen ken lua hi, video hoih lo pen maw. Khatna tua, tua pen pasalte hi phot. Kua peng lo. 50 ci, 50% pastor ten hi mawk ahi ve, pastor ten peng lo. Pastor te mah hih video hoih lo pen i phone a ken thei mawk ahi ciang a, hih a ken thei mawk ahi ciang a, siatna ding pen baih lua. Tua i etna tawntawng bang hih pornography en ten testimony kem ciang bang ci hong tharaksak ci mawk ahi ve. And then nu le pa kikal hih sex lam maw nopsak lo ci mawk ahi ve. Kei bel sin ngei sam keng in a mawk peuhmah. Tua hi in ah ka cih nopna hih video hoih lo ten no nu le nupa ten thei deuh ding hi uh teh. Hih hang a mi a kikhen tam, nak tam lua e. Tua pastor te hong peng lo, pasal khempeuh peng lo, and then numeite hi lel tun. Numei 33 in once a month video hoih lote en ci mawk ahi ve. Numeite zong peng tuan lo. Ei sungah om le om lo, ken a ci lo hi, a peng lohna a gen nuam lo hi ngei maw. Tua hi in ah tua hih pen survey in pai phone dente ka sermon lut pan ding hi. Tua khit ciang za ah, hih pastor te a ding za ah sagih bekin, hih dan a pawlpi sungah buaina, hih pornography hang buaina om hi ci, za sagih pastor te bekin hih buaina pen amau bangci dia, hih a ding a program ngiat vaihawm suak ve maw. A dang 792 bangin pen hih pen buaina hi hang i mah awlmawh lo koih ziau hi ci mawk ahi ve. Tua ciang ah i pastor ten zong hihte pen a vei huai hi, a vei tak hi ci hong pulak nuam ing. Amen. Tua hi in ah 93, tua gen tawh kizom 93% hih hangin Biakinn a tung lo tam mahmah hi ci mawk ahi ve. Cinopna hihte en le uh cin maw, kei hong en ngei. Kei hong tua tung tua mah kei hong a pulak en ngei. Tua kici dan a i tha hong dahsak, i mah hong focus sak lo ve. Tua ciang biakinn pai ding hong i tha a dah. Bangmah hih ding ki-ut nawn lo. Inn sung bekah om ding ki-ut. Mi tawh kiho ding zong ki-ut nawn lo. Ei bek om leng nuam kisa ta hi pen. Tua pen, hih pen ken pornography bek kigen inah, kei ken suai ngei ka cianga, a yang pawlkhatte ei sungah drug om ngei ding hi, ken tuulamte drug, vaping, weed, a tomtom om hi. Tuate ei suai leng tuni Pasian tuate la bang suaktasak nuam hi. Ei khat le khat bangci dia i suai kibang lo hi. Ken zu za cihte ken khat veng tem ngei lo. Kente a nopna, ai ke a limna ken thei lo. Ka cia ken tuate ken thei lo ding. A yang kei ka hih ngei khat, kei nuntakna ka hih ngei khat le tulai khangno, nupi, naupang a peng lo hiang. Tua ahih mana hih tuni pen khangno ni hei bangin ah nupi papi a zong ei sungah om ding ci nuam keng, a yang nuam uh leh zum kei uh in. Dente tawmkhat challenge nuam ing. Tua lungsim a ngaihsun khawng challenge nuam ing. Hih hangah suakta ngiat ding hiang hih sung pan. Amen. Ei addiction hih sung pan suakta kei le maw, biakinn i paipai hang hih i pumpi pen Pasian pumpi inah, He's so holy, man. Pasian pen siangtho lei e. Siangtho lua maw, siangtho lua. Tua hi inah tua dan video hoih lo te ei Christian a kicihten i et lo ding hi. Amen. Net le zong tuni Pasian suaktasak ngiat ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tua hi inah tua teng pen introduction hi ei. Yang sawt nawn lo ding hi. Hun pen, hun kipia ahih manin ah hun pen man mahmah sawm ing. Tua hi inah tangthu khat, tangthu nih tawh khup nuam ing. Kum 8 a pha khat, naupangte zong ci kei ung, kum 8 a pha. Hih Bethel Music, Bethel Church, Bill Johnson te maw, a thei khangnote om kha in ci inah, tuate lakah amau youth camp a bawlna khat ah khat hi, testimony a pakna khat hi inah, kum 8. Ei sungah kum 8 sang a tawm zaw, a neu zaw hi leh hiah naupang 4 le 5 khawng bek om ding ahi ve. Kum 8 te nangawn in en hi mawk ahi ve, ngaihsun vo. A la uai dan le a khasiat uai dan. Kum 8 te nangawn in, tua pan bang ci hiam cih leh amah i testimony a YouTube ah zong om in ci inah, ni khat a ci hiam an, thum vei ken ci mawk ahi ve. Kum 8 ahi maw, ngaihsun le uh cin a nat uai dan. Mawng nang kum bangzah? 13, amah sang nau zaw ding, sian nang e. 14, amah sang nau zaw lai ding. Sancing, nang kum bangzah? Kum 10, Sancing sang nau zaw lai ding. Tua hi inah, tua in ni khat, khat vei hi lo, thum vei. Ngaihsun vo. Thum vei hih pen a khasiat uai dan le ei Pasian thumten hih lai pen i suakta kei le pen hih pen biakinn i paipai nang bangmah kilamdang ngei lo ding hiang guai. Tua pen, tua pan a genna bang ci hiam cih leh, amah pen naupang lai inah zan a ka paikhia ci hiam an. Nute tawh kum 8 ci pen, ei tun kum 10 le kum ahite i nute lum khawm lai veng bawlkhatte. Amah pen nute tawh lum khawm lai ci hiam an a genna. Zan a ka paikhia sim inah zunbu ah ka pai hi, video ken hi ci mawk ahi ve. A nu le a pa a thawh ding lau mahmah, a yang man suai ta ciang na khat lim i suai ciang pen i ci le sa om thei lo ahi ve. I sung khat ah bang liam khat a kisam om ahi ve. Tua kong gen sa, tua kong gen pen, hih pen ken porn bek, hih pornography bek a gen hi lo, a dang addiction tomtom zong a gen ka hi aw. Gentehna zu na suai le zong tua pan Pasian suaktasak ngiat ding hi. Amen. A yang Pasian in suaktasak nuam den hi. A yang ei lam pan bang kisam hiam cih leh, ei lam pan Topa khial mah ing, kei hiah om ing, ci dan a ei lam pan surrender ding kisam hi. Suakta nuam ing ci-in ah bangmah hih kei leh nang suakta ngei lo ding. Ahi hang suakta nuam ing Topa, na mai-ah hong kun ing, hong ki-ap ing, ka hihna bangin hong sang kik in ci-a Pasian kiangah ki-ap ngiat ding hi hang. Amen. Tua hi-in ah minute tawm bek nei lai ing, a yang mala dang pai ning lunglam. Tua hi-in ah Topa i genna bang hiam cih leh, hun ni khat ci ahi ve. Biakinn amah tua amau camp a pai ciang, amah zong khua zing kisa lua, amah a nuntakna zing, tua ka cih leh na, amah hih, a hihte pen a thau dang ngiat, i mah hih nuam lo. A nu le pan biakinn pai a sawt le zong naupang ahi hang, a paina ciang pen amah suakta ngei lo e. Kum 8 nangawnin en ahih leh, kum 8 nangawnin en ahih leh, ei hih lai nu le pate, kei bel no bang, i na hi no bang hi, na phong tawh bang hi ci ken gen thei lo hi. A yang no le no kithei uh teh, Pasian, nang le nang kithei teh, Pasian in zong nang thei hi. Pasian in hong thei hi. Ken i mang thei lo hi. A yang Pasian in hong thei hi. Pasian pen khem thei lo ding hi hang guai. Tua ahih manin ah Pasian pen khem thei lo ding hi teh. Nang le nang hong kithei pen teh, na zite sang nang le nang kithei zaw teh, nang le Pasian kikal hi tua pen. Tua hi-in ah Topa kum 8 a pha nangawn ni khat thum vei en hi. Tun tangthu a khat pen hi a, kei nuntak tom gen nuam ing. Kei pen 2015 piangthak in ah, tua ka pianthak ma pen kei zong hi teh, kei ni zong hi teh nen ngei, kei bel ni khat thum vei bel sam kei hi na. Kei ket dan pen bang diam, tua pen ka pianthak ma maw. Kei ka pianthak, kei bel ci mai leng kha khat a khat vei, ahih kei leh kal khat a khat vei ci dan ken en e. Amah kikhang, tu laitak pen, tu zong khangno lai, tu laitak pen i tha, khangno lai, high school kigah laitak, na khempeuh, hoih lo khempeuh zong, ei, kisin nuam ci mai ni, a tuamtuam, a yang ken, hih et ciang pen, tawm hih sung bel nop ahi ve. Hih sung nop hi, hih et sung nop hi. Ka cih nopna, i ci le san deih ahih ciangin nop kisa hi. Bang hang i ci le san deih hiam? Lai Siangtho sim ngei lo ci, ci le san deih mawk ahi ve. Pasian kammal sungah om lo ci, ci le san deih. Tua ciangin ah, hih i ci le sa deihna bangci kantan zo ding en. Hih pornography a dang tuamtuamte ei bangci suakta zo ding. Hih lai pan i suaktak kei leh worship mai na pai dong nang siangtho lo na ciang nang Satan in nang mi siangtho lo pa na lungsim ang suak mi siangtho lo nang an nin pang ci mawk leh i suaktak lo kong bala tu bang i lungsim tute ngaihsutna om lai le bel a man e maw. Tua hi na ka cih nopna hih tungtawn a tuni nu le pate aw, hih pen hih pornography in kum ciang tan lo hi ei guai. Kum ciang tan lo. Phone na neih nak leh hih ah gen thei ziauziau kum ciang tan lo. Khangnote zong hih gen ngam ing, hih addiction khat teitei om a om mawk ken zong. Na gen ngam loh man bek hi kha ding hi. Ahi zong Pasian tuni hong suaktasak nuam hi. Amen. Ahi hang ei lam pan bang kisam? Surrender ding, en mi ngiat ding. Topa ken hih video hi lote en ngeingei. Topa kei hih lai pan suakta nuam ing, pawlkhatte leu ciang pan suakta nuam ing, ahi hang suakta thei lo om e. Pawlkhatte ciang lah awlmawh vet lo zong om leuleu maw. Ahi zongin ah ei lai-a biakinn a pai a tungte pen a suakta nuam ngiat ding a ngum mawk. Amen. Hih tungtawn a hih pen i suakta kei leh pawlkhatte in a gen uh ciang ka zi neih ciang suakta ning i ci se uh e. Ahi hang kuamah suakta om tuan lo hi. Amah hih pen Pasian bekin Jesu bek hong suaktasak thei hi. Ei ci le sa tawh kingah lo hi. Kei zong tuni le ka piangthak suakta, suakta in a suakta kisa ci mai ni. And then kum nih pai khit ciang en lehkha kai ve. Tua en kei piangthak kin maw, kum 2 khit ciang en lehkha. Kei zong en lehkha na, Topa bang hang ken en lehkha kai hiam hih pen ken ci e. Ken kei zong question dong pai e. Pasian bang hopih hiam ci leh, na et man lo, na muh man lo ci hiau e. Ka muh man lo hi mai ve. Numei hoih nono, a sexy nono mu leng i cidam ahih cianga i lo bang teng. Ya, tua cia kei men hih pen zum ngaihsut lo e, ken kei suaktak in ka cia, kei suaktak dan a no i suak khat le nih na om khak uh leh suakta un ciang hong thum liang hi. Kei nangawn in hih zah deihsak le bel i pan deihsak ing dan bel. Tua in a kei tua ka piangthak ma en suakta kisa, and then after 2 years I watch it again, en leuleu, and then ken thu ngen, thu ngen e, Topa bang dan hiam ci leh, tua kei ci leh na muh man lo hi hong ci ziau e Pasian in. Oh, kei hong ngaihsun, oh, i muhte, Facebook a i muhte, TikTok a i muhte, Instagram a i muhte, Snapchat a i muhte bang hiam? Hih lai pan i suakta nop leh i muh zong a man kul hi, i muh zong. Amen. Muhna man kisam hi. Tua ahih manin ah tawmkhat tuni challenge hong pia nuam ing. Ei sungah hih addiction nam limlim, gentehna zu le sa tawh suakta nuam a, ahi hang lah suakta thei lote na om uh leh, ahih kei leh tua kei genna pornography, ei pau a bel video hoih lo mak a pia, Kawl pau a ken a pia ka, ya, ken tua bang hang tua bang gen ka hiam cih leh, kei suaktak dan a no zong suaktasak nuam ing. Khat le nih na om uh leh ka cihna hi maw. I om kei leh bel hoih lo ve, amen hi pah leh leh. Ahi hang i om leh zum lo ding hi, Satan in bel hong zumsak ding hi. Hih ken, hih ken, hih dan a giap ing bang, hong sam hi leng giap ken, om ing ci, hong ci ding hi Satan. Ahi hang Pasian in suaktasak nuam hi. Amen. Tua in ah hih pornography, hih zu le sa tawh ei sungah om na om uh leh, tawmkhat i misi ni, tawmkhat na om uh leh ka cihna hi. Ken kuamah a na tawh ken force lo ding, na om uh leh, Na mit na si un, hehpihna tawh na om uh leh na khut hong lam un. Hih a piaka bek hi lo, hih zu le sa tawh bangci dia, hih tungtawn a kikhel nuam in, Topa hong khel in a ci na om uh leh hehpihna tawh na khut hong lam un. Zum kul lo hi, zum ngaihsun lo ding hi a, hihte pen i suakta kei leh maw, hih sungah hih ci kidiahdiah leng pen i nuntakna beng lua hi guai. Ei sungah i om kha hi guai. Thank you. Zum lo ding hi pen, zum huai lo hi pen, hih dan a admit nget a ken hih dan a pornography suai ci pen a dangte in i khut i pet ding ahi ve. Bang hiam cih leh amah a suakta nuam hi ven. Hey guys. Thank you, brother. Lungdam ei, hih nang in hangsan nang zahtak dang piang. A dang zong om lai kha ni hiang khang nupi pakpi, numeite bek ei. Hih tungah, hih tungtawn a na suakta kei uh leh maw, zum hi pen ken zum ka ngaihsun lohna pen, zum ka ngaihsun lohna pen hong suaktasak nuam lua hi. I suakta kei leh i nuntakna, i kizopna, Pasian tawh i kizopna pen man ngei lo ding hi. Pasian tawh i kizopna mahmah amah nu bek hih tung pan suakta ngiat ding hi hang. Tua hi na, thungetna nei ni, sanggamte khat in, pawlkhat in khut lam ahih manin ah thungetna nei sak ding, tua leh kei hun a man hi. Pa aw, na Tapa Jesuh min tawh thupha ka pia ngiat hi. No zong na lungsim ah thu na ngen un. Halleluiah. Topa, na Tapa kikhel nuam ahih manin Topa, a kikhel nopna lungtang Topa nangman na mu hi. Topa, ko ci le sa deihnate kote in zo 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 lo hi. Kha Siangtho nangman hong huh ngiat ta in, nangman hong panpih in, nangman lam hong lak in, nangman hong makaih in Topa. Nang tawh lo in ko ci le sa in zo zo lo hi man Topa, nangman ka muhna uh Topa, nangman khel ngiat ta in. Na kammalte, na thute Topa, ka sungah hong tengsak ngiat ta in. Halleluiah. Kha Siangtho nangmah ii munah kong muak ngiat uh hi Topa. Na Tapa Topa, tuni a hong pulak mah bangin ah Topa, ka kikhel nopna lungtangte Topa nangmah mu hi. Kizawhna lungtangte Topa nangman piaksak ngiat ta in. Minthanna, pahtawina khempeuh nangmah khut sungah ap in Jesuh min suang thu kong ngen Topa Pasian aw. Amen. Lungdam ei, kei hun tawh zah.